ke deng pon la so sa eng deng March joining a program assembly election jutet pen non pen betai ke thom lo ke deng karchu la so asa eng deng pini APSLC ECSDF la pen ke Congress angrum pet pen 771 abang puang pia tumphan pini deng pon lo BJP party long la tum chapa ok don lo lasi akapre ka sa eng deng kali district inner secretary Congress Youth Congress General Secretary latum tanang tu netlo lapen ke ong dung apai bang ke APSLC pen sikni bang lo lasi pangrum pet pen 771 abang puang pia tumphan pini ke deng karcho doro lapen ke dil tuming tonte the Karbi Anglong ra tumphan ando tin phanda ni tum ke boycott a system ave je mane phan ke ponang ne lapan ke expel nangi lapan ke pine pen party pen ke plung nangi palame kato ko benta Karbi Anglong ra ke to an tumbang ke do bari ma tuman an ke take ningak long ke side kon pola pen ke deng konja sai to piglang along tina consent sitame nona tom heklong pon thom ki ba dak long de da bangsuri si bangsuri ni son ke jona asaing deng na ke ko kacing ki ke cik thailo te adim lapen arni abang hokon pelak lasi ke bang jarni ke la consent sitame che oi jap si tum heklong pon